Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Тани мар сярысь ивортомы туннэ сюжетамы. Удмуртиын пусйизы Россилэсь нуналзэ. Со праздникен ӵош арлы быдэ Ижкарысь удмуртъёс Герберын шулдыръясько. Туэ отчы 7000 пала адями пыриськиз. Туннэ доноръёслэн дунневыл нуналзы. Ар ӵоже шаерысьтымы доноръёс 14 тонна вир сёто, нош со 15 000 пала вирзэр сётэмъёс. Балезино ёросысь Пелегурт Удмуртилэн карта вылысьтыз ӵушемын ни, нош ортчем кӧснуналэ со огдырлы выльысь улӟиз, татын гуртлэн нуналэз ортчиз. Туннэ Элькун тӧро Александр Соловьёв Чебоксар карын ужаз. Отын Россиысь кышкыттэмлыкъя кенешлэн секретареныз Николай Патрушевен но Россия президентлэн Приволжск федерал округъя оскем муртэныз Михаил Бабичен огазеям кенешон ортчиз. Отчы пыриськизы мукет улосвылъёсысь но ӧтем муртъёс. Соос кенешон улсын эскеризы кун ёзэсъёсын интернет вотэсын ивортодэтъя кышкыттэмлыко амалъёсты кутон ужпумъёсты. Озьы ик ӝутэмын вал производствоысь кылем-мылемъёсъя экологи кышкытлыкез алон сярысь юанъёс. Быдэс кунын пусйизы Россилэсь нуналзэ. Сӥё-дано праздниклы пӧрмиз со Удмуртиын но. Туннэ шаерамы 100-лэсь ятыр выжы калыкъёс уло. Сямлы пӧрмиз ини, Россилэн нуналаз калык Ижкарын Эшъяськонъя монумент дорын люкаське. Элькун тӧро шаерамы улӥсьёслы Удмуртилэн Россилэн азинлыкез понна тыршемезлы тау карон кылъёссэ вераз. Со пусйиз, туэ ар ӵоже гинэ элькунысь обороная заводъёс кылем арен ӵошатыса 40 процентлы продукцизэс йылэтӥзы. Озьыен, калыкмы дась ужаны, вормонъёс басьтыны. Атыкай шаерез уженызы дунъяны но данъяны быгатӥсьёслы Элькун тӧро «Россилэн патриотэз» медаль пыртӥз. Россилэн нуналэныз ӵош арлы быдэ Ижкарысь удмуртъёс Герберын шулдыръясько. Туэ тулыс ужъёсты йылпумъянлы сӥзем праздникын ӝук пӧзьтыны 500 килограмм кеньыр кошкиз, шуо пӧраськисьёс. Нош маин тодазы кылёз Гербер Ижкарысь кызьпу арамае вуылэм 7000 пала удмуртъёслы, тодыны тыршиз Анастасия Тутаева. Петя, ужа, ужа, сейчас. Васька, ужа, снимать ты. Камера, мотор. Гербер 2016, нырысетӥ дубль. Таӵе кылъёс бордысен шаплы егитъёс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем праздник сярысь кино кылдытыны кутско. Зэм, кино дасян концертлэн сценариезъя пичи постановка гинэ. Озьы ке но таиз Ижкар Гербер историе кылёз ик. Туэ шулдыръяськон Удмурт Кенеш огазеяськонлэн 25 ар тырмонэзлы сӥземын вал. Жингрес удмурт куараос но задор мылкыд быдэс нунал ӵоже Ижкарысь кызьпу арамаын кузёяськизы. Арлы быдэ сямен празднике лыктэм кибашлыос, пӧраськисьёс но пӧртэм ужъюртъёсысь ӧнерчиос асьсэлэсь азбаръёссэс усьтӥзы. Пӧлазы тужгес но бадӟымез юбиляръёслэн, Удмурт Кенешлэн кунокуаез. Кенешчиос азбарзэс кырӟась арама нимазы. Котькуд ар ветлӥськом ке, котькуд ёрос, Индустрия ёрос, Ленин ёрос, Октябрь ёрос, Первомай ёрос, соос ваньзы нимаз карисько вал подворьеос. Туннэ, туэ ми карим туж бадӟым азбармес, бадӟым подворье, кудаз люкамы вань удмурт кенешчиосты. Татын нылпиос но лыктэмын, татын арлыдоос но лыктэмын, татчы лыктэмын элькунъёсысь но коллективъёс. Никитинъёс нош Гербере чылкак Иркутск карысь вуизы. Шуо, пиналъёссылы праздникын тужгес но кельшиз историялы сӥзем азбар. Покчиос археологлэн уженыз тодматскизы, удмуртъёслэсь вашкала тӥрлыкъёссэс утчазы. 144. Обстрел! Ачиз ик методикаез, а мар-а шуод, интересно, кызьы отын копасько, кызьы сое шонергес лэсьтыны кулэ, интересно учкыны. Сэре пиналъёслы тоже тунсыко. Не просто пичи пиналъёс кызьы отын гоп копало, а именно кызьы соланьгес куяно, сюйзэ шуса валэктӥзы соин. Сэре кисточкаен ужано собере шуса веразы. Пиналъёслы со яратӥське. Герберын пичиез но, арлыдоез но ваньмон дырзэ тунсыко ортчытӥз. Палэнэ ӧз кыле кивалтӥсьёс но. Ижкарлэн тӧроезлы Юрий Тюринлы Индустрия ёрос удмурт дэрем кузьмаз. Нош «Ӟардон» ансамбль понна шумпотон — кырӟан гуръёсынызы калыкез шулдыртон. Туж бадӟым праздникен ваньмыз поздравлять кариськом. Тазалык, шудбур сӥзиськом. Ми туж шумпотӥськом, та мында калык люкаськемын шуса. Ми сцена вылын эктӥмы, кырӟамы, «Ӟардон» ансамбль ми. Очередез возьмаса тани пукиськом, талонъёс сётказы ӝукъёс басьтыны. Нош ӝук зэмзэ но кылэз ньылымон ческыт вал, шуо празднике вуылэмъёс. Ма сотэк кызьы, Ижкар Герберын вашкала сямъёсты лыдэ басьтыса, ӝукез арлы быдэ вӧсяло. Озьы инмаръёслэсь юрттэт куро. Тулыс мерттэм будосъёссы мед пушъёзы, ӟеч емыш мед сётозы шуыса. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Праздник нуналъёсы Удмуртиысь МВД-е 11 нылпиос ышон сярысь ивортонъёс вуылӥзы. Ваньзэ соос шедьтэмын но анай-атайзылы берыктэмын. Озьы ик 12 быдэ вуымтэос ОВД-лэн дежурной частьёсаз вуттэмын. Мугъёсыз — йыртэман, кат тӥян учыръёс. Гужем толэзьёсы шаерамы «Подросток лето» нимаськись операция ужа. Со улсын вань ведомствоос нылпиослэсь шутэтскон нуналъёссэс эскеро. Соос пӧлын одно ик дышетӥсьёс. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья школаын южтолэзьысен кутско ни уж нуыны. Котькуд дышетскисьлэсь гужемзэ ортчытон сярысь мылкыдзэ лыдэ басьто, анай-атайёсын кенешо. Озьы быдэ вуымтэослы пӧртэм ужрадъёс дасяло. Инвожо толэзе школаын быдэ вуымтэослы ужъя но шутэтсконъя лагерь ужа. Покчиос тросгес шудо, экто, бызьыло ке, шор классъёсын дышетскисьёс ужало. Соос бакча сиён будэтӥсь «Надежда» возёслы юрттӥсько. Нимысьтыз саклык дышетӥсьёс шуг-югдуре шедем семьяосысь пиналъёсты висъяло. Котькудӥз классный руководитель сётэ тоже информация, кытын пинал луоз июне но, июле но, августэ но. Собере опекаемые тоже озьы ик. Каждый толэзе учкиськом, кытын со пинал луоз шуыса. Кин уг быгаты, уксёез уг тырмы или сыӵе ужез, что уг быгаты ачиз ветлыны, ми соослы юрттӥськом. Дышетӥсьёсты мултэс кагаз ужлэсь мозмытоно. Россилэн премьер-министрезлэн Дмитрий Медведевлэн таӵе кичӧлтонэзлы дурбасьтэмзэс верало Удмуртиысь дышетон удысын ужасьёс. Дышетӥсьёс вазенгес ини ӝожтӥсько кулэ но кулэтэм отчётъёсты гожъянлы. Соин ик «Единая Россия» партилэн та ужпумлы саклык висъямез соослы оскон сётӥз. Эскеронъёс возьматӥзы, туннэ лэсьтӥськись кагаз ужлэн ог куиньмос люкетэз сяна кулэ уг луы. Кылемез дырез но кагазэз быдтон гинэ. Соин ик та ужпум борды рос-прос басьтӥськыны чакламын. Партилэн Кун Думае быръёнъёслы программаезлэн со одӥгез валтӥсь люкетэз луоз. Съезд ортчоз 26-тӥ, 27-тӥ июне Москваын, и отын со программа кутэмын луоз. Со программаын со вань моментъёс учесть каремын луоз, не только это со гинэ, но и, шуом, по сельскому хозяйству, но по здравоохранению форум ортчиз Ялтаын. Улон шур, со быземысь дугдэ ке, ваньмыз дугдэ. Озьы шуо вир басьтонъя элькун станциын ужасьёс. Туннэ станциын 14 тонна вир люкало, нош со 15 сюрс пала доноръёс. Соос пӧлысь 4 сюрсэз сӥё-дано. Со лыдпус йылэ. Туннэ но доноръёслэн дунневыл нуналазы милям съёмочной группамы вуылӥз вир басьтонъя элькун станцие. Ольга Блинова сӥё-дано донор. Со одӥгез туннэ вир сётӥсьёслэн нуналазы ӟечкылано адямиос пӧлын. Ольга Николаевна сдала 98 раз, это 86 кроводач и 12 плазмаферезов. Итого в общей сумме получилось 37 литров 575 миллилитров. Но это же вот своего, понимаете, вот своего личного, да? Азьвыл донор луыны 60 аресозь лэземын вал, нош али асьсэос вир сётӥсьёс куремен арлыд кузятэмын. Тазалыкъя луэ ке, 70 аресъемъёс но ӟеч ужзэс азьланьтыны быгато. Ог 10 ар талэсь азьло вир сётыны лыкто вал тросгес 40 аресъемъёс, берло дырзэ со лыдпус егитомиз, 30 аресъемъёс лыкто. Туннэ вир басьтонъя элькун станциын дасям вир ӟечлыкезъя кунгож сьӧрынэныз одӥг радын. Сизьым ар талэсь азьло татчы 140 миллион манет туала оборудование пуктӥзы. Ӝоген усьтӥськоз ПЦР лаборатория, со инфекциосты шараяны юрттоз, гепатитэз но ВИЧ-эз. Туннэ но соослы туж сак эскеро, но мукет амалъёсын. Доноръёслы луыса туннэ станциын вир тырмыт возиське. Ми туж шумпотӥськомы, ведь сомында адямиослы соос аслэсьтыз здоровьезэс сёто, чтобы особенно пичи нылпиос, соос туж трос кыллё гематологическое отделениосын, и соослы милям доноръёс сёто, форменные элементы шуиське. Нылпи лейкозъёс эмъянлы умой сётӥсько, вань ке тырмыт тромбоцитъёс. Озьы 98 процентсэ покчи висисьёсты пыд йылазы султытыны луэ, шуо эмчиос. Уката ик вир выль ке, тромбоцитъёс вить нунал гинэ утисько. Соин станциын ужасьёс ялан акциос ортчытъяло, каръёстӥ, ёросъёстӥ ветло. Араз 14 тонна дасям вир пӧлысь 4 тонназэ лабораторие палэнэ потаса вутто. Доноре адями ачиз валаса лыктыны кулэ. Вирез сётыса узырмыны уз луы, лулпуш узырлык гинэ йылыны быгатоз. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын крематорий пуктонлы пумит митинг ортчиз. Шоркарын куд-ог улӥсьёс таӵе выльдӥськонэз умоен уг лыдъяло. Выль юрт улон коркаослэсь огиськемын интыяськоз ке но, зын кырсь суретъёс соос пала сюрозы, вуозы, шуо. Кар кивалтӥсьёс нош оскыто: крематорий туала тӥрлыкез уже кутыса быдэстэмын луоз. Нокыӵе но мултэс кырсьёмытӥсь суретъёс инкуазе уз потэ. Таӵе выльдӥськонэз улонэ пыӵатон шайвылъёсын инты быремен герӟаськемын. Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин верамъя, ог вить ар ортчыса шоркарын кулэмъёсты ватон интыос бырозы. Туннэ ини кар сьӧрын мултэс трос шайвылъёс. Выль огъет берпуметӥ сюресэ келян зал но крематорий югдурез тупатыны юрттоз. Котькуд адямилэн бырйыны луонлыкез кылдоз, кыӵе амалэн ватыны матысь адямизэ. Выльдӥськон Кар Кенешен эскеремын но кутэмын. Вань куронъёс лыдэ басьтэмын но быдэстэмын, иворто Кар Думаын. Вотка ёросысь гуртъёсын жуг-жагез поттонэн сюлмаськонъёссы быризы. Берло аръёсы бадӟым контейнеръёсысь сӥльоез нуыны гурт администрация нимысьтыз автомашина ӧте. Со ӝегатскытэк вуэ, нош котькуд коркась толэзьлы кык пол потто. Озьы ик автомашинаен. Нош ог вить ар талэсь азьло Кукуи муниципал кылдытэтын жуг-жаг интыянъя полигон лэсьтӥзы вал. Ми ужаны быгатӥм со свалкамы буквально одӥг ар гинэ. Ини сэре в срочном порядке косӥзы свалкаосмес пытсаны, со свалкаосты чисто пытсам, хотя и зарегистрированный вал ини, и ини али, конечно, намного лучше луиз. Тодӥськом точно, что калыкъёслэн жуг-жагзы дасямын ини, первая, третья суббота ми тодӥськом ини, что ми доры лыктоз машина. Гуртоос жуг-жагзэс люкаса возё. Одӥг пол поттэмез 30 манетэн усе. Нокинлэн пумитъяськемез ӧвӧл. Тодо, машина лыктоз, нуоз. Трос этажъем коркаос доры нош ньыль площадкаос лэсьтӥзы. Котькудаз ньыль контейнер пуктӥзы. Ӧтемъя вуэм машина бушатъя соосты, котькытын чылкыт. Балезино ёросысь Бахтеево, яке удмурт сямен Пелёгурт, кылдӥз 1700-тӥ арын. Татысь калык гырон-кизён ужен выриз, пудо муш вордонэн. Бӧрысь тыршизы колхоз бусыосын, парсь гидын. Туннэ Пелёгурт Удмуртилэн карта вылысьтыз ӵушемын. Кылем даурлэн 80-тӥ аръёсаз со сюриз неперспективной гуртъёс пӧлы. Озьы кылдэмез дырысен куинь даур ортчыса Пелёгурт быриз, нош ортчем кӧснуналэ со огдырлы выльысь улӟиз. Татын гуртлы сӥзем праздник ортчиз. Шундыен сайкасько, шур дуре васькисько. Дуно ошмес вуэн пазяса пумитало кунооссэс праздникез радъясьёс. Гуртэнызы, ӵош шудэм-бызьылэм эшъёсынызы адӟиськыны, вордскем атыкай юртсылы йыбырттыны трос гинэ калык люкаськиз Пелёгуртэ. Бурдъяськем мылкыд сураське ӝоженыз. Куке но нылпи куараосын жингыртӥсь, йыг-йыг коркаосын синэз шумпотӥсь гурт быриз. Со ӧвӧл ни шаермылэн карта вылаз. Ошмес син гинэ пӧзе на. Дораз васькасьёс но ӧвӧл ни. Зӧк туж луиз да, нылкышноос мисьтаськылӥзы. Валъёс, вал гидын вал ке дак, валъёс лыктыса юло вал, понимаешь. О, плакать хочется. 80-тӥ аръёсы Балезино ёросысь Бахтеево, яке удмурт сямен Пелёгурт, тросэз пичи гуртъёс сямен, неперспективнойёс пӧлы сюриз. Татын соку 52 юрт сылӥз. Парсь гидэз быдтӥзы, уж быриз. Калык кошкиз мукет интыосы утчаны шудзэ-бурзэ. Гольык пыдын ветлэмын та музъем вылтӥ, соин ик туж дуно, туж дуно. Коркамы татын сылэ вал. Зӧк ик ӧй вал, улылӥм. Со ӧвӧл ни местаез, а тӥни всё писпуос будэмын. Туж жаль, что деревня быриз. Мумы, буби татын улэмын, бабушен, дедушен. Кыкнаез дедушъёс войнае ветлэмын, кыкназы быремын. Пумиськонын гуртсылы, ожын бырем улосчиоссылы сӥзьыса синпелет усьтӥзы. Памятниклы та гуртысьтызы ик котькуд кылем коркась кирпичъёс люказы. Та шулдыръяськонэз кемалась потэ ни вал лэсьтэме. Ну, ми кык арлэсь кык пол лэсьтылӥм ни вал, но таӵеез ӧй на вал. Соку памятник ми ӧм пуктэ, и мынам йырам лыктӥз памятник пуктоно шуыса. Кулэмъёслы, ожын бырем батыръёслы и кудъёсыз улонысь кошкылэмын ни. Шумпотонэн но синкылиен пӧрмиз бырем гуртсылы сӥзем праздник. Кемалы со шунтоз на сюлэмъёссэс татчы вуэмъёслэсь. Сюлэмъёсазы буйгамен ӵош вирсэръёсазы но кужым пыӵаз кадь вордскем музъемзы вылтӥ ветлыса. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.